Dzień dobry, z tej strony Paweł Jeżowski i Maciej Kapitan Lisowski. Witamy w ostatni dzień roku 2023. Jutro powitamy nowy rok, a skoro mamy ostatni dzień, to chcielibyśmy, słuchajcie, spojrzeć, co mówiliśmy rok temu. Jeżeli ktoś będzie w stanie, może odszukać nasze nagranie. Ja odszukałem sobie prognozy, które przygotowałem w Sylwestra 2022 roku i opowiemy, co się sprawdziło, czyli zrobimy check. Zapraszamy również osoby, które dużo prognozują, dużo przedstawiają trendów na temat wydarzeń dotyczących Rosji, żeby przedstawili swoje, tak? Jak ich prognozy się sprawdziły. My akurat nie mamy z tym problemów, część się sprawdziło, część nie. Na koniec też powiemy, słuchajcie, na temat bieżących wydarzeń i na temat kolejnej rakiety rosyjskiej w Polsce. Tutaj będziemy mieli troszeczkę pewnie odmienne spojrzenie, ale sobie to omówimy. Dokładnie, od tego jest dyskusja, a moi drodzy, w ostatnich tygodniach trochę było kontrowersji co do tego, jakie dane, skąd Paweł, Mateusz, również dzięki nim ja czerpiemy, jak się do tego odnosimy. My jesteśmy akurat pewni swoich źródeł danych. Kilka dyskusji się wyjaśniło chyba w dobrą stronę, konstruktywnie na szczęście też, a krytykom właśnie link pod spodem pokazujący to, zapis tego spotkania z ostatnich dni roku ubiegłego pokazuje, w którą stronę szliśmy. Przypomnę, Paweł robiąc to niestety nie wspomagał się, tak jak Dima Miedwiediew, czynnikami baśniowymi, ale myślę, że sprawdzalność tego, co wtedy omówiliśmy, jest naprawdę ciekawie wysoka i wyzwanie rzucone w postaci tego, żeby inni, którzy wtedy takie swoje predykcje czynili, też takowymi, pochwalili, pokazali swoje, może być ciekawe, bo wtedy z tego jest fajna dyskusja. A oprócz tego, co się wydarzyło i co może być źródłem naszej dyskusji a propos swawolnych rakiet, może nawet powiemy 1, 2 lub 3 zdania o tym, co myślimy, że może się wydarzyć w roku przyszłym. Ale rok przyszły na pewno będzie bardziej skomplikowany niż ten. A to naprawdę nie jest łatwe. Dobrze, to co? Słuchaj, zaczynamy. Podziękowania jak zwykle dla osób, które subskrybują kanał, którzy nas oglądają regularnie, którzy komentują i którzy wspierają nasze kanały. A teraz słuchajcie, rok temu zrobiliśmy takie podsumowanie, tak jakby top 10 tego, co się wydarzy w roku 2023. I na miejscu 10 mieliśmy aparat terroru. Tutaj zakładaliśmy, że nakłady na aparat terroru zostaną zwiększone. W coraz większym stopniu dotknie to zwykłych obywateli. No i tutaj mamy pewną, wydaje się, dosyć dużą sprawdzalność, jeżeli chodzi o ten aparat terroru. No widzimy, że po pierwsze nakłady się zwiększyły. I to się potwierdziło, jeżeli chodzi o budżet. Widzimy też, że wolność prasy powoli spada do tego, co było za Związku Sowieckiego. Ruchy, powiedzmy, LGBT i szeroka tolerancja zostały zakazane w Rosji. Imprezy, tak jak ostatnio nawet, że ktoś sobie imprezę w klubie zrobił, jest piętnowane, tak, i widzimy tutaj również jakąś taką cenzurę obyczajową. Został wprowadzony, o czym na przykład w Polsce mało kto mówi, indeks książek zakazanych, indeks filmów zakazanych. To wszystko wydarzyło się w 2023 roku.
Zamknięto też wiele redakcji niezależnych mniejszych mediów. Kontrola internetu też występuje. Na potężną skalę donosicielstwo zostało natchnione ponownie i w chwili obecnej już piszą o tym też za oceanem, że każdy każdego może podspawać i jak to się mówi, Pawka Morozow wiecznie żywy i timurowcy w tym zakresie. To też jest zwiększenie nacisku tego aparatu terroru, a za co można być zadenuncjowanym? Za na przykład naszywkę pacyfa na plecaku, bo to jest sprzeciw wojny, względem wojny. I już za to można dostać grzywnę kilkadziesiąt tysięcy rubli. Można dostać ją za powiedzenie, że prezydent Ukrainy to młody, przystojny człowiek. Więc dochodzimy do takich absurdów. Oczywiście mówienie o kłopotach też jest pasem. Tak, my mówiliśmy, możecie sobie sprawdzić, będzie link, mówiliśmy cenzura obyczajowa, indeks zakazanych książek, blokada internetu oraz wolnych mediów powinna się nasilić. No i myślę, że tutaj mieliśmy rację. Zakaz Mówiliśmy też o opuszczania tym, że kraju jeszcze. sztuka latania zaaplikowana milionerom, ale z licznymi aresztowaniami, tłumieniem protestów, zamykaniem przeciwników. No mamy zamknięcie Girkina. Największy przeciwnik, który organizował pucz, rozstał się dosyć, Tak, Prigorzyn zszedł z dosyć, że tak powiem, wybuchowo z życiem, tak widowiskowo, a więc to też należy, że władza tutaj po różne, tak jak widzimy, sięgnęła. O, jest świeża rzecz. Chyba nawet też to przytaczałeś. Korespondent Wall Street Journal z Moskwy właśnie został aresztowany po tym, jak przedstawił dane ekonomiczne, które potwierdzają twoje, Mateusza, i moje obserwacje. Tak, jest zakaz też publikacji i zakaz podawania też danych gospodarczych. Mamy też nowe ustawy. Tego jest dosyć dużo. Tak jakbyśmy podsumowali, no to można powiedzieć, że ten aparat terroru się rozbudowuje. W przyszłym roku, jeżeli reżim się nie zmieni, też się będzie rozbudowywał. Jeżeli się zmieni, w mojej ocenie też. To jest pewien proces, który będzie następował. A teraz przejdziemy, słuchajcie, do miejsca 9. Na miejscu 9 mówiliśmy o powszechnej mobilizacji i o tym, że Rosja ogłosi stan wojenny. No i to się nie sprawdziło. Albo inaczej, jeżeli się sprawdziło, to tylko w części, bo tak, stanu wojennego nie ma. Rosjanie nie ogłosili powszechnej mobilizacji, natomiast nie zamknęli istniejącej mobilizacji, co ciekawe, tak? A więc z jednej strony nie ogłosili nowej fali, ale nie musieli ogłaszać, no bo mamy najnowsze dane, jeżeli chodzi o armię w liczbach, no i tam jest pokazane, że ta mobilizacja trwała tak naprawdę przez cały 2023 rok i nie została zatrzymana. Tak. Wbrew temu, co władza mówiła, powiedzmy w październiku, w listopadzie, że ta fala się zatrzymała. Nie, mobilizowane były osoby przez cały 2023 rok i tak wynika z rosyjskiego oficjalnego raportu. Tak? Mamy liczbę kontraktowych, mamy liczbę zmobilizowanych. Tą liczbę zmobilizowanych szacuje się na 302 tysiące osób. Tak? I ale jednocześnie od dobrze maskują. Do końca grudnia. Dobrze to maskują, bo praktycznie mobiki też wolą przechodzić na kontrakty, co pokazuje, że oficjalnie nie działa ta mobilizacja, bo są sami ochotnicy na kontrakty, a robią to tylko po to, żeby mieć jakiekolwiek świadczenia na wypadek kalectwa, śmierci, czegokolwiek, bo jako mobik zwykły nie mogą na to liczyć. Natomiast jako kontraktowy zawodnik, lepiej mieć cokolwiek niż nie mieć nic. Dobrze. Następnie mówiliśmy o problemach z dostępem do internetu, telefonii mobilnej. No i tutaj ostatnio publikowaliśmy w codziennym ekonomicznym przeglądzie informację, że Rosja wypadła poza pierwszą setkę, jeżeli chodzi o dostęp do internetu mobilnego. Ale jednak go nadal mają, bo różne materiały trafiają do sieci, aczkolwiek zwiększyła się cenzura. Ale to, żeby też była ścisłość, mówiliśmy o tym, że pojawią się problemy z dostępem. Tutaj problemem było wycofanie się Nokii, Ericssona i te problemy faktycznie są. Rosjanie cały czas wydaje się, że radzą sobie z tym,
Natomiast pogarsza się, jeżeli chodzi o dostęp, a nie polepsza się, czyli oni z 88 miejsca spadli na 102 miejsce, jeżeli chodzi o dostęp do internetu, a więc no, jest to jednak spory spadek. może spodziewaliśmy się jeszcze szybszego spadku, natomiast spadek na pewno jest. Spadek na pewno jest i przede wszystkim związane jest to ze zwiększającymi się kłopotami z utrzymaniem infrastruktury telekomunikacyjnej, spowodowane wycofaniem właśnie zachodnich koncernów oraz tym, że chińskie bynajmniej mocno nie rozszerzyły swojej obecności na tym rynku w tym zakresie. Tak, no nie widzimy tutaj w ogóle napływu chińskich marek, ani Huawei, ani ZTE. Rosjanie jadą na tym, na tym tak naprawdę, co mieli, próbują importem równoległym gdzieś to łatać, natomiast na dłuższą metę tak prawdopodobnie się nie da. No i tutaj, jeżeli chodzi o rok 2024, no będzie kontynuacja tych negatywnych procesów. Miejsce 7, zapaść na rynku IT. Tutaj przewidywaliśmy, że podobna sytuacja będzie, jeżeli chodzi o firmy technologiczne. I tu akurat ja mam mieszane uczucia, bo spodziewałem się większych akcji ze strony tych gigantów. Natomiast no, akcje są, dostęp do tego IT jest coraz słabszy. Natomiast jakiegoś takiego wielkiego przełomu w 2023 nie mieliśmy, a więc zapaść, myślę, że tutaj jest to słowo, które w mojej ocenie na wyrost. Oprócz tego, że cały czas trwa dyskusja, chyba przez cały czas trwa dyskusja na temat zakazu importu do Rosji komputerów tych zachodnich producentów, szczególnie tych azjatyckich, to nie nastąpiło. Natomiast oczywiście jest chęć producentów rosyjskich, żeby zmonopolizować ten rynek, bo takie pomysły się pojawiają. Od stycznia pojawi się półka z produktami elektronicznymi w każdym sklepie. Produktami rosyjskiej elektroniki, chciałeś powiedzieć. Tak, rosyjskiej elektroniki, tak. A więc no, ten proces następuje, tylko wydaje się, że on jest chyba wolniejszy niż jeszcze rok temu. Wtedy no pamiętasz wielkie halo, że będzie Rustel, czy jakoś tak to się miało nazywać, bardzo podobne do iPhone'a, jakiś telefon, który miał być i jakoś tak nie zauważyłem, żeby on zaczął chociażby rynek administracji rządowej podbijać. Nic z tych rzeczy. Czy rusofon, jakoś tak to miało się nazywać. A takie wielkie było halo, co to będzie za cudo, które de facto było oczywiście produktem chińskim, troszeczkę przepakowanym. Ale jakoś cisza. Słuchajcie, miejsce 6, dewaluacja rubla. Obstawialiśmy, że rubel mocno się osłabi. Pamiętajmy, że robiliśmy to w zeszłym roku, a więc nie mieliśmy tej wiedzy z tego roku. No i jak popatrzeć na te dane, no to w tym sierpniu mieliśmy taki rekord, rubel się wtedy osłabił prawie o 70%, teraz troszeczkę sytuacja jest lepsza, ale dzięki temu, że tak naprawdę kontrola została przerzucona na eksporterów. No niemniej, jeżeli popatrzymy jak gdyby w stosunku do grudnia, no rubel osłabił się około 50%, tak, 40 parę, 50%. A więc ta dewaluacja nastąpiła. No i jednym z rezultatów tej dewaluacji, którą przewidywaliśmy w zeszłym roku jeszcze, no były symptomy oczywiście już tego, natomiast potężna dewaluacja waluty, która przyczyniła się do obecnych problemów z inflacją. Co również przewidywaliśmy, ale to później. Tak, ale powiedz mi, no chociażby w tym miesiącu był rubel, znaczy dolar był już 100, nawet 102 ruble i to była interwencja banku centralnego, że zszedł do 90 znowu? Nie było żadnych interwencji. Bank centralny nie ma pieniędzy na interwencję w ogóle już. To co było źródłem takiego poprawienia się kursu rubla? No, są komisarze walutowi, którzy w tym Czyli momencie wyciąganie... Wszyscy eksporterzy mają kilka dni na to, żeby sprzedać swoje waluty, które uzyskały z eksportu.
Zostało zmniejszone, bo jeszcze do jakiegoś czasu dotyczyło to eksporterów o większym wolumenie, natomiast w tym momencie, jeżeli uzyskujesz przychody rzędu $1 000 000, to musisz sprzedawać dewizy. Czyli nie interwencja banku centralnego, To tylko nie bank centralny obecnie. Tak. przerzucenie ciężaru tego na firmy, na biznes Mhm. i obniżenie progu, od którego jest obowiązek prawie natychmiastowej sprzedaży Tak. tej waluty, spowodował, że ona się na koniec i miesiąca, i roku skumulowała W w takiej zależności, kiedy ilości. wiesz, są te przychody i kiedy im te pieniądze wpływają, oni po prostu muszą to sprzedać. Dokładnie, skumulowało się to akurat w drugiej Mieliśmy grudnia. ostatnie badanie, na ile jest to skuteczne. I tutaj skuteczność tego rozwiązania jest 100%. Jeszcze w listopadzie było to 98%, a w grudniu już jest 100%, czyli wszyscy się do tego stosują. Dlaczego? Dlatego, że tam grozi, że jeżeli się do tego nie zastosujesz, to od 70 do nawet 100% dewiz może ci zostać zabranych, skonfiskowanych. Lepiej mieć ich równowartość w rublu, niż nie mieć ich wcale. No tak. Proste. No i tutaj wiesz, no mieliśmy ten ruch ze strony cały czas ludności, bo to głównie ludność rosyjska kupowała te dewizy i ten proces jest. Natomiast rolę banku centralnego przejęli eksporterzy. To oni jak gdyby kształtują w tym momencie ten kurs rubla. Cwane. No to mamy No i punkt teraz piąty. tak. Miejsce, słuchajcie, piąte. Co my mówiliśmy? Klasa panująca, oligarchowie. Wąski krąg, dosyć skupiony wokół reżimu. 2023 rok to rok oligarchów w Rosji. Będziemy świadkami konfiskaty majątków zachodnich, tak, i wywłaszczania tych majątków i przekazywania ich oligarchom. No i mieliśmy takie już słynne, tak, czy z Carlsbergiem, czy inne przykłady, kiedy te majątki zostały wywłaszczone i zostały przekazane znajomym klasy Krewnym i panującej. znajomym królika. Tak, no tutaj jeszcze mówiliśmy o tym, że władza odda w ręce prywatne kolej i transport, I to dopiero ale teraz nie będzie udało ruszyć. się, ale to ruszy. To znaczy, Tak. tak, mamy tą prywatyzację, która była w sierpniu, znaczy trafiliśmy, czyli że będzie prywatyzacja. Ta prywatyzacja, w grudniu nie wiedzieliśmy tego, bo jeszcze tych planów nie było. Tak. Chyba że oni czytali nas i się z tego dowiedzieli, bo Kustin w lipcu albo w sierpniu przyszedł z pomysłem nowej prywatyzacji, nowej fali, natomiast ustawy mają wejść na początku 2024 roku No ale dopiero. pracę I zaczęli jest teraz. planowana prywatyzacja, o czym mówiliśmy ostatnio w tych codziennych, to się zbliża. Pytanie jest cały czas, ile oni z tej prywatyzacji osiągną, bo oni chcą sprywatyzować dosyć dużo nieruchomości, gruntów państwowych i z tego jakaś kasa powinna być, no bo pamiętajmy, że bo my sobie tak kojarzymy, że te firmy mogą być nieatrakcyjne, ale grunty i nieruchomości, które posiadają, mogą już być atrakcyjne, tak? Czyli może być taka sytuacja, że te firmy państwowe nie będzie się kupować, dlatego że one przedstawiają jakąś taką większą wartość, ale już działki przykładowo, czy nieruchomości już mogą przedstawiać. I na to należy zwrócić uwagę. No i oczywiście te pomysły z koleją to też wracają. Nie? No ale nie tylko, bo jeszcze oficjalnie mówi się w tej chwili, już podane komunikaty, że udostępnią nieeksploatowane złoża różnych rzeczy na zachodniej Syberii do współpracy, do wspólnej eksploatacji z firmami chińskimi, czyli będzie wpuszczenie kapitału. Tak. I to też było tu napisane, że się może zdarzyć. Że... Może się okazać, że na Dalekim Wschodzie niedostępne często dla Chińczyków ziemie cudownie zostaną odblokowane. Co prawda to się dzieje dopiero pod koniec tego roku, no ale zaczęło się w tym roku. Zaczęło się jeszcze w tym roku, a więc trafiliśmy i przyszły rok, no to będzie rok chiński.
w Rosji, bo widzimy no, wielki, odwrócony Lend-Lease. Rosjanie sprzedają wszystko, co mogą i będą wyprzedawać swoje i Srebra towary, rodowe. i dobra, żeby pozyskać juany. A więc tutaj nie ma od tego odwrotu. Miejsce czwarte, zmniejszenie produkcji i eksportu gazu. No i tutaj chyba Nie ma żadnych wczoraj wątpliwości. mówiliśmy, że prezes Gazpromu smutny był, bo Europa nie kupuje tego gazu. W sumie jak miałaby kupować? Arctic LNG 2, który miał być cudownym dzieckiem Nowateku, no ma przeolbrzymie problemy, a więc i Gazprom, i Nowatek z olbrzymimi problemami na koniec roku i ze słabymi perspektywami na przyszły rok. Siła Syberii 2 jak nie powstała, tak nie powstanie prawdopodobnie w przyszłym roku. No zobaczymy. Kiedyś pewnie ruszy, ale droga do tego daleka i wyboista. Ale też postępujące problemy ze skraplaniem gazu, żeby wyprodukować LNG ze względu na wycofanie się dostawców technologii. To też. Tak, mówiliśmy o gazyfikacji. Tutaj ta gazyfikacja, słuchajcie, też się ostatnio z tego troszeczkę no, nabijaliśmy, no bo Miller obiecał Putinowi, że 100% będzie gazyfikacji Rosji, tak, do 2030, a więc słuchajcie, no ma niecałe 6 lat. No tak, 100%. Tak. Nie, że tam, wiesz, jeszcze jakiś czas temu mówiono o 85, teraz powiedział, że już jest 89, pomimo, że no dane pokazują, że to jest 71, no ale wiesz, no, że tak powiem, liczby w Rosji nigdy nie miały jakiegoś wielkiego znaczenia, można nimi szafować dowolnie, 100% brzmi bardzo przecież dobrze, chociaż no ja bym wolał, jakby mówił 99, to by według mnie lepiej brzmiało niż 100, no ale widocznie woli. No bo ciągle 100%. byłoby coś, co jeszcze trzeba zrobić, żeby osiągnąć i zarobić na tym, no, tak? No tak. No ta gazyfikacja, słuchajcie, w tym momencie no nie idzie. Dlaczego? No dlatego, że w ciągu minionych 15 lat Gazprom na gazyfikację wydał niecałe 400 miliardów rubli. W tym roku zaczyna faktycznie więcej wydawać, natomiast no to są dosyć duże sumy. No i w mojej ocenie to jest troszeczkę jak gdyby bez sensu, bo pamiętajmy jeszcze, że gazyfikacja regionów nie oznacza gazyfikacji i dostępu dla gazu dla ludności, bo to są dwie różne rzeczy. Tak. Gazyfikacja regionu oznacza, że jest gdzieś doprowadzony gaz i firmy, które są w tym regionie, mogą z tego skorzystać. Bo pamiętajmy, że w Rosji to głównie firmy korzystają z gazu, ludność korzysta najczęściej z energii elektrycznej. Oczywiście też korzysta, są miejsca, gdzie ten gaz jest doprowadzany, natomiast no, bardziej popularne jest na przykład ogrzewanie za pomocą prądu elektrycznego niż gazu. Natomiast no, tutaj Miller mówił ostatnio, że w ten sposób oni ominą sankcje, bo zgazyfikują całą Rosję i dzięki temu są olbrzymie, słuchajcie, są olbrzymie pieniądze, tak, to no same odległości. nie uda, B, jeżeli by tak chcieli, no to przecież to jest studnia bez dna, tego się nie da zrobić, tak, to są olbrzymie tereny, olbrzymie odległości, tak. Ponadto pamiętajcie, te wielkie odległości to są powiedzmy rury o bardzo dużych przekrojach. Liczmy 1000 mm. Awarie tego, wiesz, utrzymanie, tak, no policz utrzymanie przy warunkach rosyjskich, gdzie masz taką amplitudę zmian temperatury rocznie, nawet wysłanie, no niech ci zacznie się palić ten gazociąg, wyślij, nie wiem, 3000 kilometrów, no rozumiecie, to są olbrzymie, przepotężne problemy i dociąganie gdzieś do jakichś, nie wiem, wiosek. Ostatnia mila jest zawsze najtrudniejsza. Jeszcze. Tak, najdroższa. Najtrudniejsza tak nie jest, ale jest najdroższa, tak? No to co? No jeżeli mamy wioskę, która liczy, nie wiem, 200-300 osób, będziemy tam dociągać gaz, no przecież to jest bez sensu, tak? W przypadku Rosji. W przypadku Rosji. No ale
Do 2030 pisaliśmy, że ma być 85% w tak niegościnnym terenie jak Kamczatka czy Jakucja. Już w tym roku jest 89%, tak cudownie się to zmieniło. Do tej pory przybywało tak 1% rocznie, no a tu musiałoby przybywać Z kilka procent. 71 na 89, 18%? Nie, 89 już mają, bo to Miller już zmienił. No to mówię, ale poprzednio było 71, nie? W rok, tak. No to spektakularne. Dobrze, miejsce trzecie, zmniejszenie eksportu ropy i produkcji. I tutaj mieliśmy do czynienia w 2023, chociaż ja obstawiałem, że wolumen będzie mniejszy. Ten wolumen faktycznie jest mniejszy, tak, ponieważ Rosja jak gdyby z różnych względów od jesieni dostosowuje się do tych cięć OPEC, no i możemy jak gdyby szacować to różnie, czy to jest około 0,5 miliona, milion baryłek dziennie, mniej, natomiast spadły przede wszystkim dochody z ropy. My szacowaliśmy, że te dochody spadną o 30%, one spadły w tym momencie około 24-5% w stosunku do zeszłego roku. Ale teraz przypomnijmy, tak, może mówiliśmy o napięciach między krajami OPEC i brak wspólnoty interesu. Tak. No i coś takiego się pod koniec roku wydarzyło, bo o ile pisaliśmy, że pierwsza połowa roku nie będzie sprzyjać rosyjskiej ropie, to poprawy można się spodziewać w drugiej połowie, przynajmniej odnośnie ceny. I coś takiego zaczęliśmy obserwować. Od połowy roku ten price cap został faktycznie przebity. Rosjanie zaczęli trochę więcej zarabiać, natomiast od piku w październiku znowuż widzimy osuwanie się ceny rosyjskiej ropy. Zwiększona też konkurencja ze strony Angolii, ze strony Iranu, które dostarczają alternatywny produkt i mają bliżej pod wieloma względami niż od rosyjskich portów. No i rysujące się większe problemy, jeśli chodzi o wychodzenie rosyjskich statków z Morza Bałtyckiego. To świeża sprawa, która też może na to wszystko wpłynąć. Dodatkowo mamy jedną kwestię. Rabaty, jakie stosowali, mocno zakłóciły sytuację na rynku i jeszcze został im nawis w postaci nierozliczonych miliardów dolarów, ale leżących w rupiach w Indiach właśnie z tego tytułu i ciągle szukają sposobu, jak sobie z tym poradzić, a to jest kilkadziesiąt miliardów, bo więcej niż 40, jeśli ja dobrze ostatnimi czasy pamiętam. Więc lekko im w tym nie jest, ale najważniejsze, zarobili dużo mniej. Pojawił taki bardzo ciekawy wywiad z Świeczkinem, z prezesem Rosniefti, gdzie on właśnie wskazywał te główne problemy i bardzo skarżył się, że rok 2023 jest jednym z najgorszych lat, jeżeli chodzi o Rosniefti. Jednym z tych problemów no to rozliczenia te transgraniczne, które pomimo ostatniego spotkania pomiędzy ministrami na szczeblu rządowym znowuż nie udało się rozwiązać. Najnowszy pomysł jest, że część leków farmaceutyków będzie sprowadzona z Indii w ramach właśnie zwiększenia tego kontyngentu eksportowego indyjskiego, ale to będzie dosyć powoli szło. No i prawdopodobnie tej równowagi nie złapiemy cały czas w 2024 roku, a rozliczenie w dirhamach, które tak można powiedzieć od połowy roku ratowało część tego rosyjskiego eksportu, nie może być dalej realizowane, bo banki z Emiratów Arabskich odmawiają transakcji. Tak? Te transakcje, które zrealizowano, no to zrealizowano, natomiast odmawia się teraz otworzenia kolejnych kont i Rosjanie i Hindusi się obawiają, że transakcje no, nie będą realizowane przez banki z Emiratów. Oni powołują się oczywiście na tutaj Amerykanów i na te najnowsze sankcje amerykańskie. Jednocześnie te sankcje spowodowały,
że zmniejszyła się liczba chętnych do przewożenia statkami nielegalnie rosyjskiej ropy, bo bardzo precyzyjnie Amerykanie w swoich sankcjach wskazują statki, wskazują armatorów i tak dalej, i tak dalej. I zaczyna się robić trochę bardziej ciasno na tym rynku. No jedyny, który się tym kompletnie nie przejmuje, no to pięknie współcześnie panujący car północno-koreański, który łamie wszystkie sankcje ONZ-u też w tym zakresie, jakim jest też eksport uzbrojenia, więc się tym nie przejmuje, ale inni firmy greckie, firmy Tak, a pamiętajmy jeszcze arabskie jedną rzecz. się przejmują. Jeszcze jedną rzecz, bo tam często musicie zwrócić uwagę, że Rosjanie zakupili, bo często się mówi, a Rosjanie sobie tam poradzą, bo mają tą flotę cienia. Tylko tak, flota cienia to jest około 170 statków, z czegoś ileś tych tankowców no wymaga naprawy, no bo one też się, to nie jest tak, że wszystkie mogą Ale ze pływać. względu na wiek nie są wpuszczane do portów. Tak, i to są najczęściej stare i przede wszystkim małe jednostki, bo to, co kupili Rosjanie, kupili jednostki, które kiedyś były używane, obecnie używa się większych jednostek i tutaj mamy już różnicę jak gdyby w tonażu. To są jednostki 3 razy mniejsze od jednostek, które obecnie się używa, przez co koszt transportu tymi jednostkami jest kilkukrotnie większy, a więc cena frachtu za dostawy jednostkami tymi floty cienia będzie wyższa. I to stanowi problem. Następny problem no to jest kwestia tych ubezpieczeń, których nie ma. I w tym momencie, jeżeli Amerykanie tak, bo ktoś mówi, a tu jeden tankowiec, nie? No ale ten jeden tankowiec, no to jest 2 miliony na przykład baryłek, tak? A nie 700 tysięcy, nie? I tak dalej, nie? Czyli to jest tak, jak już jakby to by były 3 tankowce, oni muszą, ten jeden tankowiec, powiedzmy grecki, zastąpić 3-4 swoimi tankowcami. Więc to nie jest tak 1 do 1, żebyście też zrozumieli. I takie wyciąganie, nawet jeżeli Amerykanie będą co tydzień pykać po 1, po 2 tankowcach, no to jest olbrzymia niestabilność. Plus jeszcze ci armatorzy, oni nie wiedzą, czy w którymś momencie ich tankowiec no nie zostanie wyjęty. Jak potem to rozliczyć? Ta niestabilność nawet jest gorsza, niż jakby wiedzieli, ok, nie możemy pływać, niż dobra, ryzykujemy, bo pamiętajcie, że armatorzy pływają nie pod swoimi banderami, tak? Czyli jeżeli mamy tych Greków, no to oni pływają, nie wiem, pod flagami najczęściej tam Liberii i innych tych krajów. No i teraz nie wiedzą, tak, co się wydarzy. W związku z tym wszystko jest opóźnione. Rosjanie mają opóźnienia z kasą. Firmy, które to transportują, muszą brać na przykład z góry pieniądze, albo przynajmniej część. Firmy, które to zamawiają, rafinerie, opóźnienia. No mamy taką sytuację, że obecnie na morzu cały czas nierozładowana ta ropa soku, tak? No bo zostały zablokowane około 6 tankowców właśnie tych rosyjskich, gdzie my mamy w tym momencie około 5 milionów baryłek, nie? No i gdzieś to trzeba będzie upchnąć, gdzieś trzeba będzie to sprzedać, nie wiadomo, co z tym Rosjanie zrobią i gdzie to w końcu z jakimś dyskontem pewnie gdzieś to przewiozą. Dodajmy jeszcze sporą skalę oszustw i wyłudzeń, i to dokonanych przez czy to indyjskie, czy przez chińskie firmy krzaki, które się pojawiły. Indyjskie, chińskie, z Emiratów, tu pół świata, greckie firmy też. I chyba można przyjąć, że 10 do 15% z tego nigdy nie zostało i nie zostanie zapłacone Rosjanom jak nic. Absolutnie. I trzecia rzecz. Były firmy, które się pojawiły i zniknęły, tak? Znaczy, no, kilka ładunków zrobili, na przykład 2 ładunki poszły, a już 3., 4. już nie został rozliczony, nie? I jeszcze jedna rzecz. A więc statki, które są za stare i pojawiły się dyrektywy, nie wpuszczają do portów statków starszych niż na przykład 25 lat albo nie posiadających takich systemów bezpieczeństwa i ilość płaszczy i tak dalej, jeżeli chodzi o konstrukcję, no to one, jeżeli nawet płyną z tą rosyjską ropą, to muszą gdzieś się zatrzymać, żeby dokonać przepompowania,
do innego statku, który już do portu wejść może. Co też podnosi koszty, bo taka operacja, kolejny statek, przepompowanie, ryzyko, dłuższy czas transportu, to też się przekłada na te kłopoty rosyjskie. Słuchajcie, i teraz przechodzimy do miejsca pierwszego. Jeszcze drugie. Miejsce drugie. Bardzo Miejsce drugie. To bardzo wysoko zostało i słusznie umieszczone. I chyba słusznie. Wzrost przestępczości. Mówiliśmy, że 2023 to będzie rok bandytów i oszustw. No i okazuje się tak, jeżeli chodzi o 2023 rekordowy rok, jeżeli chodzi o piramidy finansowe i oszustwa finansowe w Rosji, bank centralny tak ogłosił. Nie było nawet za Jelcyna czegoś takiego, tak? Czyli to jest odkąd Rosja jak gdyby została utworzona, to jest rekord, jeżeli chodzi o liczbę oszustw różnego typu z jednej strony, jeżeli chodzi o liczbę napadów, wymuszeń z użyciem broni, też mamy tutaj rekordy. I następny rekord, który my wskazywaliśmy, czyli wzrost przestępczości zorganizowanej i że pisaliśmy tak, w 2023 roku ilość podrobionych, kradzionych towarów w wielu segmentach będzie stanowić 50% importu równoległego. W wielu segmentach rynku spowoduje to jego zatrzymanie czy zmniejszenie. No i taki przykład podawaliśmy w tym roku. Oleje silnikowe, dokładnie 50%. Doszło do tego, że napoje gazowane, 13% napojów gazowanych w sieciach handlowych jest fałszywa, znaczy jest podrobiona. Fałszuje się wszystko. Fałszuje się leki, fałszuje się alkohol, fałszuje się części samochodowe, oleje silnikowe. No wszystko, co gdzieś jest sprowadzone z zagranicy, czy też jest dostępne, w dużej części jest podrabiane. Cóż, import równoległy temu sprzyja. Jak najbardziej. No wiesz, no jeżeli nie masz tutaj kontroli producenta, no bo bez zgody producenta to ściągasz, no to jak jesteś w stanie odróżnić, czy począwszy od odzieży, takiej prostych rzeczy do fałszowania, po leki, po właśnie oleje silnikowe, części samochodowe, no wszystko jesteś w stanie w tym momencie, tak? Ale wiesz co? Kiedy mówiliśmy o dewaluacji, nie powiedzieliśmy jednej ważnej rzeczy. Nie powiedzieliśmy wprost o inflacji. To może musimy tutaj przy następnym punkcie to jeszcze będziemy mieli powiedzieć. Miejsce pierwsze, no i tutaj będziemy mieli właśnie o inflacji, spadek realnych dochodów Rosjan. No tutaj mówiliśmy o tym wskaźniku Bimbru, no, który cały czas w Rosji rośnie, no i spożycie nielegalnego alkoholu w 2023 roku również się zwiększyło. I mówiliśmy, co przyniesie na końcu daliśmy takie podsumowanie do miejsca pierwszego, co się wydarzy w związku z tym spadkiem dochodów, co będzie tutaj na to się składało. Waluty będą coraz droższe, rubel będzie tracił na wartości, nieoficjalna inflacja będzie kilka razy wyższa od oficjalnej. No i słuchajcie, tutaj mamy najnowszą wypowiedź wiceprzewodniczącego Dumy Państwowej Wiaczesława Dawankowa, który podejrzewa Rosstat o fałszowanie danych o inflacji. A przepraszam, ale w którą stronę uważa, że jest fałszowana? Znaczy on mówi, że nie tylko jaja Rossstatu się nie łączą. Wiele towarów, w tym ryż, płatki zbożowe, masło drożeje 30% szybciej niż twierdzą urzędnicy. Tak mówi Dawankow, cytowany przez RIA Nowosti. Czyli on się trzyma faktów, ojoj. I on się trzyma faktów, to trochę groźne. Ja tak, mówiłem, dla że niego może zaczął wcześniej świętować, no bo to jest jak gdyby podważanie tego, co mówi rząd, co mówi nawet bank centralny, no bo nawet bank centralny mówi, że no te dane Rossstatu są prawdziwe. Ta inflacja przyspiesza, no ale nie kwestionuje, tak? A on zaczął kwestionować, czyli mówi, że oficjalna inflacja
jest niższa niż prawdziwa, czyli tutaj podaję właśnie, że nie tylko jaja, ale inne produkty spożywcze drożeją. Ponieważ według oficjalnych statystyk inflacja w Rosji na koniec grudnia, słuchaj, wyniosła 7,5. Miała wynieść 7,5, wyniosła 7,5. Tempo wzrostu żywności co prawda 8,2. Co prawda produkty żywnościowe takie jak jaja, kurze na koniec grudnia już mamy 59%, no bo trudno, tak. Ale cena lokomotyw spadła o 3%. Pomidory 52%, banany 40%, te banany, co tam miały tanieć niby, już teraz nawet według Rostatu 46%, kapusta 29%, mięso z kurczaka to jakieś z nieba, nie wiem, Abstrakcja. tylko 27%, nie wiem skąd oni to znaleźli. Może to chodziło o dzienną albo tygodniową. Jagnięcina 17%, ogórki 14%, marchew o 13%. Tu mówimy rok do roku, tak, żeby ktoś nie pomyślał, że to tak wygląda. No i sami Rosjanie szacują wzrost obecnie cen na 17%, tak, wynika z najnowszego sondażu Infom, a myślę, że ta inflacja, tak jak mówię, jest jeszcze wyższa w tym momencie. Zdrowe 30. Tak, ponieważ 1/5 badanych stwierdziła, że inflacja wynosi ponad 30%. Tak? No i pan wiceprzewodniczący też właśnie tak zaczął mówić, że te 30%, więc jest w tych 20% badanych, jak widzimy. No i tutaj jeszcze mamy inflację liczoną na podstawie realnych zakupów rosyjskich konsumentów. Jest taka, też Infom to mierzy i szczególnie jeżeli chodzi o dobra szybko zbywalne, no tu mamy tą inflację, słuchaj, na poziomie 24%. I tu gdzieś, tak jak mówię, 24-30, myślę, że powyżej 30 tego mniej więcej bym się trzymał na ten moment, a będzie gorzej, bo od stycznia już wiemy, że wszystkie towary w Rosji zdrożeją. Tak, wszystkie towary w Rosji zdrożeją, nowe obciążenia się też pojawią, ale no przecież rząd robi pewne rzeczy związane z osłoną dochodów ludności, więc co robi? Robi waloryzację wypłat różnego rodzaju, czy to świadczeń, czy też pensji dla budżetówki. I chyba w ostatnim czasie zrobił jakąś spektakularną, prawda, waloryzację, dobrze pamiętam? Dla armii. Dla armii, tak, 4,5% od stycznia będzie. A była jakaś wcześniejsza, kojarzysz? Była. Nie pamiętam teraz. Była, to jest następna, wiesz? Była chyba 7 albo 8%. Właśnie mi się kojarzy też 7 albo 8%, więc summa summarum składając w ciągu roku byłoby to 12,5% maksymalnie. No, następny rok, wiesz, bo już podejrzewam, że w 2024 nie będzie następnej indeksacji. Bo już będą po wyborach, to po co? Samo to pokazuje, jaka jest realna inflacja. Przypomnijmy, że w grudniu podniesione stopy procentowe w tej chwili aktualnie wynoszą nadal jeszcze 16, tak? No wiesz, według koszyka tych dóbr, ponieważ no, są właśnie też instytuty, które mierzą, rosyjskie, od początku konfliktu w Ukrainie, tylko tego z zeszłego roku, ta ceny mierzone tym koszykiem to jest wzrost 55%. A jedno z ostatnich zdań, jakie napisałeś w tym punkcie, było: do tej pory firmy zachodnie tworzyły 40% rosyjskiego PKB. Spora część z nich będzie działać lub nie będzie działać lub ograniczy do minimum swoją działalność. Skończą się pieniądze z odpraw, które często w tym roku napędzały konsumpcję. Pełna zgoda. Tak, i tu jedna uwaga. Jednej rzeczy nie przewidzieliśmy aż w takim stopniu, czyli akcji kredytowej banków. Tak. W tym roku konsumpcję napędzały kredyty konsumpcyjne. Z jednej strony te odprawy, i one się pokończyły,
Co robili ludzie, którym się odprawy pokończyły? Szli zaciągnąć kredyty, bo kredyty były niżej oprocentowane niż faktyczna inflacja. Przez to ten rok jest rekordowy, jeżeli chodzi o liczbę zaciągniętych kredytów, począwszy od hipotecznych, skończywszy na konsumpcyjnych i na chwilówkach różnego typu, gdzie oprocentowanie jest w stylu, wiesz, tam 0,5% dziennie, czy 0,8% dziennie i tak dalej. I to jest w tym momencie największą bolączką na przyszły rok, dlatego że widzimy, że liczba straconych kredytów rośnie w bardzo dużym tempie. Czyli stracone kredyty to jest jedno, a oprócz tego jest tak zwane złe kredyty. Pamiętajmy, namawiano mobików, żeby brali kredyty na wyposażenie się, żeby przeżyć dłużej na wojnie. To też napędzało setki tysięcy takowych, tak? Dalej, zamrożenie spłat przez Federalną Służbę Komorniczą, jeżeli tylko jesteś powołany do armii, więc się pojawiła kolejna dziura w strumieniu przychodów dla banków, co oczywiście pogarsza w czasie rentowność zagadnienia. Jeżeli zginęło się takiemu mobikowi, no to już będą pewnie żądania rekompensat od banków do budżetu państwa z powodu utraty tychże przychodów od tych, którzy nie żyją. To się pewnie będzie działo. Więc jest całkiem różowo, ale akcja kredytowa ciągle jest i to ma napędzać gospodarkę. Tak, jest, chociaż no tutaj bank centralny robi wszystko, żeby z tym walczyć. I tu jeszcze jedna uwaga. To, co mówiłem w grudniu zeszłego roku, bo część osób, jak mnie krytykuje, to mówi, że pisałem, czy mówiłem, że Rosja się rozpadnie w 2023. A więc przypomnijmy, ja sobie zacytuję moje słowa. Czy w 2023 imperium, nawet nie Rosja, imperium się rozpadnie? Osobiście uważam, że nie. Niemniej jest na dobrej drodze. I cały czas tak uważam, jeżeli chodzi o przyszły rok. Te procesy będą się nasilać. To nie, jeszcze ten punkt krytyczny jest przed nami. I tak jak mówiłem, w 2023 on nie wystąpił. Czy wystąpi w 2024? Możemy dyskutować. Osobiście jeszcze nie widzę tej perspektywy. Natomiast, jeżeli mówimy o rozpadzie, natomiast pojawia się perspektywa na pewno przesilenia i zmiany władzy. Co nie oznacza rozpad Rosji, bo to jak gdyby są dwie różne rzeczy, bo możemy sobie wyobrazić nowy reżim, nawet bardziej antyzachodni, co nie oznacza, że ta Rosja gdzieś z tego powodu się rozpadnie. Natomiast no tutaj, jeżeli chodzi o obecny reżim, to na pewno udało się skonsolidować tą władzę po tym zamachu Prigozina. Natomiast obecny reżim przede wszystkim w 2024 największym wyzwaniem to są te wyzwania ekonomiczne. Nawet nie prowadzenie konfliktu, bo myślę, że te pieniądze na prowadzenie konfliktu się znajdą. Natomiast wyzwania ekonomiczne, one o ile w 2022 nie stanowiły problemy, w 2023 zaczęły się, o czym właśnie mówiliśmy teraz, pierwsze problemy, to 2024 będzie należał do ekonomii i gospodarki. Tam będziemy widzieli różnego rodzaju niedobory, to co zresztą też przepowiadaliśmy i mówiliśmy, dotyczące paliw, o ile wcześniej mówiliśmy o paliwach, o ile wcześniej mówiliśmy o kurczakach. Wywołaliśmy, no niestety, przepraszamy, tą aferę jajową, bo najpierw my zaczęliśmy o tym pisać i mówić. Zobaczymy, co będzie dalej. My też jak gdyby w tych podsumowaniach i raportach pokazywaliśmy te pewne trendy, które się gdzieś rysują. Tutaj nie chciałbym, żebyśmy robili od nowa, bo to by ten program trwał kilka godzin i byśmy musieli też powtarzać to, co w tych raportach rysowaliśmy. Natomiast trudny rok dla Rosjan, dla rosyjskiej gospodarki, dla rosyjskiego reżimu, ale ze względu na problemy ekonomiczne przede wszystkim. Nie zapominajmy o tym, że udział w budżecie wydatków na specjalną operację wojskową, na armię, na siły bezpieczeństwa
wzrósł do poziomu, który przewrócił kiedyś Związek Radziecki. Ponad 42% to są wydatki. Więcej? Zwiększyli. Nawet zwiększyli. Tak. Razem z tajnym budżetem to już mówimy o 50. Tak, oni już teraz w tym jawnym już w tym momencie jest 158 miliardów dolarów, tak mniej więcej. Ja mówiłem tak około 170 będzie z tajnym, no i to się wszystko gdzieś tam. A ich budżet to było zazwyczaj około 300 miliardów dolarów. Tak. Sami Państwo widzicie, że duży wydatek do ten, a on nie oznacza, to nie jest budżet na wygranie wojny, żeby była jasność. Jeżeli Zachód będzie w tym konflikcie cały czas uczestniczył po stronie ukraińskiej, to budżet, który oni proponują, jedynie oznacza, że utrzymają się w wojnie, nic więcej. Na podtrzymanie będą i być na może trwanie. jakieś sukcesy, w zależności od tych militarnych, tak, umiejętności, możliwości, błędów przeciwnika. Natomiast to nie jest ten sukces, który na przykład Dima Miedwiediew mówił, czyli odzyskanie rosyjskich miast, bo to, co ostatnio mówił, tak, że celem Rosjan, bo zobacz, na przykład jak patrzymy na to Szojgu jako jedyny powiedział prawdziwy cel Rosji na 2024 rok. On powiedział tak, celem na 2023 było przerwanie ofensywy ukraińskiej, Tak. a celem, no to dorobił sobie, no ale powiedzmy, ale celem na 2024 jest kontynuacja operacji specjalnej. Natomiast czyli kontynuacja jej dla samej jej? Tak, żeby kontynuować, żeby być w grze. Nic więcej. Nie mówił, wiesz, że zdobędziemy Charków, zdobędziemy Kijów, odzyskamy... Bo takie twarde wskaźniki są bardzo niebezpieczne. Nie zarysował, że celem na przykład jest odzyskanie całego Donbasu. Nie? Nic takiego nie padło ze strony Szojgu. Bo Miedwiediew już tak szeroko poszedł, tak? Odzyskanie Kijowa, Charkowa, Odessy, jeszcze tam chyba z 2 miast, czyli tak z grubsza z połowy Ukrainy, jak nie więcej. Natomiast no, Szojgu bardzo moim zdaniem realnie, co akurat no, to niedobrze, bo wolałbym jakby nierealnie mówili, a jak mówią realnie, to znaczy, że faktycznie w przyszłym roku będą mieli możliwości kontynuowania tej operacji pomimo olbrzymich problemów, jeżeli chodzi o produkcję uzbrojenia, jeżeli chodzi o przemysł. Nie oznacza to, że ich to gdzieś, powiedzmy, nie wiem, w kwietniu przewróci, tak? Na pewno problemy będą, bo widzimy, że dużym problemem są łańcuchy dostaw, no i korkowanie się, klinczowanie się tego przemysłu zbrojeniowego. Ja wielokrotnie mówiłem, że najlepszym, co mogłoby Rosję spotkać, to jest rodzeń, bo wtedy ten przemysł by miał ten moment, kiedy mógłby się troszeczkę przeorganizować, te różnego rodzaju bolączki przynajmniej chwilowo na jakiś czas rozładować, no i na pewno byłby wtedy sprawniejszy za kilka lat. No ale na ten moment jeszcze tego rozejmu Rosja nie wywalczyło, pomimo olbrzymiej tutaj akcji propagandowej i dyplomatycznej. Tak, ofensywa dyplomatyczna podjęta na wielu kierunkach, w wielu miejscach. W Meksyku sprzyjający prezydent, który, bądźmy szczerzy, nie da się pchnąć 200 000 migrantów miesięcznie. W tej chwili w grudniu wyszło Stanom, że 260 000 nielegalnych emigrantów przechwycili na granicy południowej bez pomocy służb kraju, z którego idą na tą granicę. No, nie ma przebacz. Widzieliśmy to samo przecież na Białorusi. Dalej. Strefa gazy, kłopoty. Dalej. Próba rugowania Amerykanów z obszaru Bliskiego Wschodu i aktywacja problemów tureckich. Turcja ma swoje interesy zarówno na Kaukazie, jak i na Bliskim Wschodzie, Syria i tym podobne. Dalej. Chińczycy cały czas utrzymują wysoki poziom napięcia dookoła Tajwanu, gdzie za 2 tygodnie, bo 13 stycznia będą wybory prezydenckie i do lokalnych władz, parlamentu chyba też, więc kolejne zaognienie sytuacji. Pytanie,
gdzie jeszcze, oprócz oczywiście Wenezuela z Gujaną, może dojść do istotnego zaognienia sytuacji, prócz jeszcze tej Afryki, dawnej tak zwanej Afryki francuskiej zachodniej, może dojść do takich rzeczy. Kolejny punkt zapalny może się pojawić, aczkolwiek właśnie świeża informacja z wczoraj. Jeden z sojuszników rosyjskich, czyli RPA, właśnie wypuściło na rynek bardzo duże ilości kamieni szlachetnych, bo muszą swój budżet obecnie ratować. I to oczywiście koliduje z takimi samymi działaniami rosyjskimi w zakresie sprzedaży kamieni jakuckich oraz kamieni, które dzięki funkcjonowaniu ich firm militarnych w Afryce trafiają do nich, są mieszane i sprzedawane w mieszanych pakietach, bo to wiemy na pewno. I co w tym momencie zaniża średnie ceny transakcyjne na kamieniach szlachetnych surowych. I tutaj jest konkurencja pomiędzy RPA a Rosją, z korzyścią oczywiście dla możliwych inwestorów, podobnie jak konkuruje w zakresie ropy, chociażby Iran. Więc tu mamy takie rzeczy. Dobrze, Maćku, to może jeżeli chodzi o podsumowanie tych prognoz z zeszłego roku, tyle. A teraz część, na którą być może czekali, czyli co się stało, co do nas wleciało, a może co wleciało, to już wszyscy wiedzą, że rosyjska rakieta. Natomiast co Polska powinna zrobić w tej sytuacji i czy to, co zrobiły władze, jest wystarczające w Twojej ocenie, czy też nie? Krótki No więc komentarz, tak, proszę. widać różnicę, jeżeli chodzi o zachowanie zarówno dowództw wojskowych, jak i Ministerstwa Obrony pomiędzy tym, co było poprzednio, a teraz. Dosyć szybko pojawiły się oficjalne komunikaty, czy to dowództwa operacyjnego, czy też Ministerstwa Obrony, potem i Sztabu Generalnego, mówiące o tym, co miało miejsce i mniej więcej, w jakim stopniu, jakie podejmowane są działania. Dopuszczono media do tego, żeby zobaczyły, że na terenie tej gminy, powiatu, gdzie to się wszystko wydarzyło, w rejonie Tomaszowa Lubelskiego, przystąpiły do działań pododdziały Wojsk Obrony Terytorialnej i Policja celem przeczesania terenu i sprawdzenia, czy rzeczywiście coś nie spadło. I w sferze informacyjnej jest dużo lepiej niż było. Nie ma też przerzucania odpowiedzialności pomiędzy kierownictwem Ministerstwa Obrony a dowództwem odpowiedniego szczebla naszej armii, w przeciwieństwie do poprzedniej sytuacji, więc tu jest lepiej. Natomiast tak, 23 listopada z rejonu właśnie Zamość, Tomaszów Lubelski wyjechały po półrocznej obecności jednostki przeciwlotnicze armii niemieckiej, tamtejsze patrioty się zwinęły. I właśnie na tym kierunku, znowu mniej więcej rejon przewodów, tak jak ta tragedia, gdzie zginęło 2 obywateli Rzeczpospolitej z powodu upadku na to miejsce zestrzelonych albo też resztek rakiet przeciwlotniczych, niestety. I znowu na tym kierunku to się wydarzyło, bo mniej więcej poligon Jaworowe i Lwów jako taki to jest ten właśnie azymut, z którego mogły te pociski przylecieć, między innymi. Dodatkowo oczywiście pojawia się pytanie, co z naszą warstwową obroną przeciwlotniczą, bo takich słów, że takową zbudował, użył poprzedni minister obrony narodowej i od razu tacy jak ja, eksperci i fani wojskowości mówili, panie ministrze, pan jeszcze nie zbudował, pan właśnie rozpoczął budowę, bo dopiero przyszły do nas pierwsze elementy tego wszystkiego, czyli tak, mamy efektywnie własnego pół baterii systemów Patriot i 2 baterie tak zwanej małej Narwi, czyli jeszcze niepełnowartościowe zestawów CAM, czyli mniejszego zasięgu. Mamy istniejący system radiolokacyjny, który jest rozbudowywany, bo kolejne radary zostały w cyklu wieloletnim zakupione. Takie, które mają zasięg operowania do 400 km i są w stanie wykrywać nadlatujące cele na takiej odległości. To jest bardzo ważne, ale generalnie rzecz biorąc, my ten system dopiero budujemy. Ponadto ważna rzecz, nie byliśmy w stanie, bo nie mamy tam rozlokowanych takowych sił, tego zniszczyć. Gdyby nawet były tam niemieckie patrioty, pytanie, ile trwałaby koordynacja od wykrycia do decyzji i przesłania komendy do tego, żeby niemiecka bateria zniszczyła takie coś.
Niektórzy mówią, że nawet lepiej, że nie doszło do sprawdzenia tego wszystkiego, bo mogłoby to spowodować pewne niesnaski pomiędzy sojusznikami, ale to jest tylko część uwag. Ja myślę, że wysyłając, Niemcy dali jasne wytyczne, że jeżeli dojdzie do naruszenia przestrzeni powietrznej państwa NATO, jakim jest Polska, mają używać posiadanych efektorów w koordynacji i na rozkaz polskich odpowiednich dowództw obrony powietrznej, Centrum Obrony Powietrznej, Centrum Operacji Powietrznych. Jednak pamiętajmy, to były 3 minuty około i to było do 40 kilometrów. Ale teraz najważniejsza rzecz w tym wszystkim. Jeżeli Rosjanie wystrzeliwują z bezpiecznych dla siebie miejsc tego typu pociski manewrujące i one z prędkością 800-900 kilometrów sobie lecą i wlatują na naszą przestrzeń, żeby wykonać zwrot, bo jeżeli ta rakieta wleciała, co jest potwierdzone przez naszych oficjeli wojskowych, a następnie twierdzą, że ona opuściła polską przestrzeń, to musiała wykonać zwrot. I według map, które ja wczoraj przedstawiałem u siebie, bardziej, że tak powiem, od południa, kierując się ku zachodowi, następnie północy, skręcając na wschód, opuściła polską przestrzeń powietrzną. Więc to było zaplanowane. Oczywiście jest możliwość, że Rosjanie będą się bronić, jak już dojdą do punktu, w którym będą uważali, że trzeba, że przez awarię systemu GLONASS w ostatnich dniach nad wschodnią Ukrainą oraz systemu GPS nad Polską i Bałtykiem w ostatnich dniach mogło dojść do jakiejś nieprecyzyjności albo zmiany punktu odniesienia, pomyłki i dlatego nastąpiło to wtargnięcie. Ale na razie wezwany przez polskie Ministerstwo Spraw Zagranicznych ambasador rosyjski poprzez, i to jest też ważne, bardzo obraźliwa odpowiedź, przez chargé d'affaires, czyli niższy szczebel rosyjskiej ambasady, odpowiedź, że zażądali od Polski przedstawienia dowodów na to, że rosyjska rakieta w polską przestrzeń w ogóle wleciała. I teraz to wymaga dogadania się z sojusznikami, bo które systemy wykryły i jak to udokumentowały, czy są jakieś nagrania, żeby nie zdradzić zbyt dużo, ale jednocześnie pokazać dowody, no to jest techniczna gra naszych służb w tym zakresie oraz naszych sojuszników, co pokazać i jak pokazać. Ale na razie bezczelność Rosji w tym zakresie jest ewidentnie widoczna. Czy jesteśmy w stanie uniknąć takich sytuacji na przyszłość? Coś zrobiono w tym celu już, żeby było z tym łatwiej. Okazało się, że odpowiednio ze względu na informacje napływające o tym, jak wygląda ten skoordynowany, jeden z najlepiej przygotowanych, jeśli nie najlepiej dotychczas i duży atak rosyjski na obiekty zarówno cywilne, jak i wojskowe ukraińskie, poderwano 2 pary dyżurne samolotów, zarówno nasze, jak i amerykańskie, które pojawiły się gdzieś w tamtym rejonie, ale nie w tym czasie, co trzeba. Więc dobrze, że te pary dyżurne bywają częściej. Użyto też dla podtrzymania ich obecności dłużej w strefie odpowiedzialności sojuszniczego samolotu do tankowania w powietrzu, co pokazuje, że my naprawdę potrzebujemy tego typu samolotów też. I poszło to w dobrą stronę, ale jeszcze nie osiągnęło właściwej skuteczności, a nie zdążyły nasze żadne środki zareagować tak, żeby móc zniszczyć, bo nie były w zasięgu tego wszystkiego. Pamiętajmy też, że nie ma systemów szczelnych, które cały kraj są w stanie bronić i występuje też zjawisko priorytetyzacji. Jeżeli kurs wskazywał, że to leci gdzieś bardziej w szczere pola, kompleksy leśne i tak dalej, to po prostu mogłaby być podjęta decyzja o niezestrzeliwaniu albo poczekaniu, aż zbliży się do czegoś, co ma większe znaczenie zarówno pod względem infrastruktury życiowej naszych obywateli, jak i typowej infrastruktury obronnej. No ale co można jeszcze robić na przyszłość? I tu są już wskazania, które BBN zasugerował, a przypomnijmy, że wczoraj było posiedzenie Rady Bezpieczeństwa Narodowego z udziałem prezydenta i wicepremiera, ministra obrony narodowej Kosiniaka-Kamysza, gdzie widać było jakąś koordynację i przepływ informacji w odróżnieniu od tego, co bywało wcześniej, bo o tym nic nie słyszeliśmy. To jest bardzo ważna sugestia, aby na papier przelać uzgodnienia w formie umowy lub czegokolwiek takiego z Ukrainą, że jeśli wykrywamy my i nasi sojusznicy oraz dostajemy informacje, bo to też jest taki przepływ informacji od Ukrainy, że lecą pociski, których trajektoria wskazuje, że mogą zbliżyć się do naszej granicy lub w nią nawet wtargnąć, to abyśmy mogli
nasze systemy, które byśmy tam przenieśli na tamten kierunek, odpalać z takim wyprzedzeniem, że nie czekamy, aż ona przekroczy, ta jakaś rosyjska rakieta, przekroczy naszą granicę i wejdzie w naszą przestrzeń powietrzną, tylko że mając już odpowiednie przeliczniki, żebyśmy mogli odpalić wcześniej, tak aby strefa przechwycenia była gdzieś w rejonie naszej granicy lub nawet jeszcze po stronie ukraińskiej, aby to nie rodziło żadnych reperkusji. I to jest w miarę sensowne, ale wymaga odpowiedniego przelania na papier tego typu ustaleń. Gdyby to poszło w tą stronę, to jest ok. Oczywiście deklaracja technicznej pomocy naszych sojuszników też jest fajna i wejdziemy zapewne w odpowiednią narrację PR-ową o tym, zgodnie też z tym, co obecnie mówią przedstawiciele Białego Domu w Stanach Zjednoczonych, że tego typu rzeczy wymagają, aby jak najszybciej zamknąć temat wsparcia finansowego dla Ukrainy, aby uniknąć takich zamierzonych lub też niezamierzonych ataków na kraje NATO w wykonaniu Rosji. Okej, teraz chciałem jeszcze się dopytać, bo rozumiem tak, z tych informacji, które docierają do nas, wygląda, że rakieta wleciała na polskie terytorium, czyli zostaliśmy zaatakowani przez Rosję i wyleciała, nie spadła na polskiej ziemi. Ale na wszelki wypadek WOT sprawdza, czy aby do czegoś takiego nie doszło, bo przypomnę, że były minister obrony Błaszczak w swoich komunikatach na Twitterze zarzucił, potem się z tego podobno wycofał, ministrowi obecnemu, że nie ujawnia takich danych, a on dostał informację od żołnierzy, czyli że ma komunikację cały czas ze swoimi byłymi podwładnymi, że doszło do upadku takiej rakiety, ale na to na razie brak dowodów. Czyli rozumiem, że no tutaj mieliśmy sytuację taką, że Rosjanie po raz kolejny testowali nasze systemy, no bo skoro zaprogramowali, żeby ta rakieta wleciała, Dokładnie to tak musieli uważam. zaprogramować i żeby zawróciła, co da się oczywiście zrobić, tak, czyli taki kurs jej nanieść. Oczywiście mogą się tak, że tam te GPS-y się popsuły i ona sama, tak, no ale jak wleciała i potem wyleciała, no to tak trudno w to uwierzyć. Ale czy to nie oznacza, że, no bo ja jestem bardziej krytyczny w stosunku do polskich władz, nie ukrywam, i tych obecnych szczególnie, czy to nie oznacza, że nasza reakcja jest za miękka jednak i że musimy się liczyć, że tego typu prowokacje no będą miały miejsca w przyszłości, no bo wiesz, teraz się nic nie stało, tak, no bo ona wyleciała, no ale możemy sobie wyobrazić, że ona by jednak Rosjanie przetestowali sobie i może następna rakieta gdzieś po prostu spaść. I też będą się tłumaczyć, że GLONASS, jakaś pomyłka, zawiódł i tak dalej, lub że to nie rosyjska rakieta, tylko ukraińska, przeciwlotnicza, no i podobne rzeczy. Jak ty uważasz? Czy uważasz, że reakcja polskich władz jest odpowiednia i Amerykanów, czy jednak jest za miękka? Bo ja ci mogę powiedzieć, co jest w rosyjskiej prasie. W rosyjskiej prasie tego tematu nie ma. Tak. A więc nikt nie pisze o tej polskiej rakiecie. To my tak, oczywiście dla nas to jest ważna informacja, natomiast w rosyjskiej prasie na miejscu pierwszym to są jajka, na miejscu drugim atak na barona jajowego, tak, a na miejscu trzecim to, co się dzieje na Ukrainie i ten ostatni atak, że w końcu dobrze, że bombardujemy i tak dalej, i tak codziennie trzeba, nie? Tak mniej więcej, i że Ukraińcy sobie własną opelotką niszczą, bo to rosyjskie rakiety nie spadają na nie byłoby cywilne, strat, tylko gdyby nie ukraińskie, zestrzeliwali. tak, nie byłoby strat, jakby nie strzelali do tych rakiet, no bo Rosjanom chodzi, że Ukraińcy strzelają, a ta rakieta leciała na jakiś obiekt wojskowy, a przez to, że została zestrzelona, to spadła na cywilny i tak dalej, nie? Tak. Natomiast jeżeli się pojawiają, to pojawiają się faktycznie jakieś komentarze gdzieś na Telegramie wybiórcze, no i one są właśnie takie zachęcające, tak, do tego, żeby testować, tak, żeby liczyć się z tym, że Polacy muszą się liczyć z tym, że na tym się nie skończy, tak z grubsza. I tu moja obawa jest taka pierwsza, z jednej strony dobrze, że o tym mówimy i tego nie pod dywan, no bo każda władza ma taką tendencję, skoro nic się nie stało, to może nie ujawniajmy.
I tu jest plus. Minus jest taki, że jej nie zestrzeliliśmy, co w mojej ocenie oznacza tyle, że nie mieliśmy czym, bo to, że ją wykryliśmy, to wykryliśmy. Można oczywiście, ale to jest takie naciągane, że ponieważ ona wyleciała, no ale nie wiedzieliśmy, tak? W momencie Nie wiedzieliśmy akurat na początku. tam nie ma opóźnienia. System rozpoznania radiolokacyjnego jest taki, że rozpoznaje od razu, idzie informacja do CDS-u, tam jest to sprzężone, jest pewien automatyzm. Jednak jeżeli tu byłyby odpowiednie rozkazy, że jednak wszystko, co leci z terytorium Ukrainy, Rosji, Białorusi, strzelamy do tego, no to po prostu strzelamy. I tyle. Tak, tu bym właśnie tu nie ma żadnej poszedł za decyzji tym. politycznej, bo to nie da się tak, że to nie jest tak, że tu wlatuje, ktoś dzwoni do prezydenta, panie prezydencie, 10 sekund temu wleciała rakieta, mamy strzelać, no tak to nie działa, tak? No tutaj nie oszukujmy, tutaj mamy pewne automatyzmy. Te automatyzmy w tym momencie są takie, że nie mamy czym strzelać do tych rakiet rosyjskich. Słuchaj, mamy rozwiązania prawne, które pozwalają na to, żeby scedować decyzje na takie rzeczy na nasze dowództwo obrony powietrznej. Decyzja musi być też dowódcza a propos tego, jaki sprzęt tam należy przesunąć, żeby on był. Poinformować oczywiście w odpowiednich notach Rosjan, jakie będą reakcje, Białorusinów oczywiście również, ostrzegając na ten temat. Mamy w tym momencie wsparcie sojusznicze w tym zakresie, więc jesteśmy jak najbardziej na prawie. Techniczne też dostaniemy, jak najbardziej. No żebyśmy mieli, wiesz co, techniczne, to my musimy mieć z czego strzelać. Musimy mieć te baterie Patriot, czy jakieś inne systemy przeciwkolotnicze. Jeżeli ich nie mamy, no to będzie decyzja, no ale z czego mają strzelać? Ale widzisz, jeżeli teraz będzie procedura taka, że przy okazji każdego ataku będą na patrolowanie naszej granicy z Ukrainą wysyłane 2-3 pary uzbrojone i będą naprowadzane, to w tym momencie jesteśmy w stanie już reagować na to wszystko. I jest zgrania szansa, odpowiedni jest szansa, może tak powiedzmy, nie? Tak, bo samolot rozpoznania i dowodzenia. Tak, w powietrzu, sprzężone z CDS-em, jasne, mielibyśmy najlepiej jeszcze AWACS-a, który cały czas podaje, jasne, tylko to musimy właśnie zacząć robić, bo to, co ja chcę powiedzieć, że takie prowokacje, bo Rosjanie po co będą to robią? częściej. No, nie po to, żeby... Będą częściej, tak? No bo... A szczególnie im będzie gorzej w gospodarce rosyjskiej, to należy się liczyć, że przekierowanie zainteresowania Rosjan, no też będzie tak, że tutaj wroga Polska, jakieś ukraińskie rakiety wleciały, a Polacy nas oskarżają, w ogóle o co tu chodzi, jesteśmy atakowani przez Polaków, nie? Bo to odciąga też ludzi od problemu tego dnia codziennego, że wszystko jest droższe w sklepie. Tak, więc tutaj trzeba podjąć decyzję o przesunięciu sprzętu na ziemi, o zwiększeniu częstości lotów par dyżurnych i to najlepiej właśnie mieszanych nawet, albo i polskich, i amerykańskich. W Malborku też są obecnie znowu chyba Włosi, jeśli dobrze pamiętam. Więc jest kim wykonywać tego typu rzeczy. Takich ataków codziennie takich dużych nie będzie, bo to widać, że Rosjanie gromadzili dłuższy czas te rakiety manewrujące, których użyli 122 sztuki według dostępnych danych, więc da się to zaplanować, skoordynować tak, aby być obecnym w powietrzu. Jeżeli byśmy do tego czasu zdążyli jeszcze zakupić i wprowadzić do użycia aerostaty, mowa jest o 2 lub 4 aerostatach, które to może przyspieszyć, które byłyby właśnie w tamtym rejonie teraz działające i ułatwiałyby w znacznym stopniu śledzenie celów nisko lecących, to bylibyśmy naprawdę w domu. Bo wtedy byś mógł z tej nawet krótkiego zasięgu, tak? Tak. I tutaj decyzje wtedy o przesunięciu w jakiś sposób też naziemnych jednostek obrony przeciwlotniczej rozwiązałoby problem, a podpisanie papieru z Ukrainą dałoby ważny element, żeby nie było, że to NATO wchodzi do wojny w ten sposób. Czyli skoro mamy już 3 przykłady wtargnięcia na nasze terytorium rakiet, które są efektem konfliktu rosyjsko-ukraińskiego i w większości, bo co najmniej w 2 przypadkach rosyjskie, a nie ukraińskie przeciwlotnicze, które spadły wskutek działań obrony przeciwlotniczej,
no to mamy odpowiednią podkładkę, na podstawie której, aby uniknąć eskalacji działań, dogadujemy się z Ukrainą i będziemy zwalczać wszystko w strefie, nie wiem, od 10 kilometrów do granicy, już po stronie ukraińskiej. Czemu nie? Da się to wynegocjować i przenieść na papier i w tą stronę to powinno iść. Inicjatywa BBN-u w tym zakresie jest właściwa. No zobaczymy, będziemy monitorować. Ja ze swojej strony mam pewne obawy tutaj. To zawsze nie trwa. to, że tutaj coś takiego się wydarzy. No, natomiast Rosjanie, znając ich, lubią, kiedy dosyć mocno im się odpowiada. Myślę, że politycznie za słabo odpowiedzieliśmy, bo no jednak jest to wtargnięcie na nasze terytorium obcej rakiety, a Ale takie cwanie zagrali, mówienie, żądając że dowodów. grozimy, no tak, ale wiesz, no możemy po prostu powiedzieć, że no można dyplomatycznie na pewno by ostrzej zareagować. Tego bym się akurat spodziewał, bo to pewnie by Rosjanom bardziej dało do myślenia, a jak będziemy pobłażać takim zachowaniom, no to musimy liczyć się, że będą Poprzednio, coraz zdaje się, silniejsi. nie wzywano ambasadora rosyjskiego celem złożenia wyjaśnień w sprawie i przyjęcia noty. To po raz Wiesz pierwszy co, zostało. poprzednio też tam było grożenie uruchomieniem artykułów NATO. No, możemy Teraz tutaj się o tym nawet dyskutować, nie jak mówiło. gdybyśmy. Nie chcę, żebyśmy. Tak, natomiast ja nie mówię, że to należało zrobić, żeby to też, żebym dobrze był zrozumiany. Ale z Natomiast tych wydaje mi się, artykułów że natowskich to mowa była wtedy też o konsultacjach. tak. No Czyli ale to jest, wiesz, konsultacje to jest po to, podniesienie. żeby technicznie wspomóc nas w tym zakresie na przykład. Tak, no warto w tym kierunku dążyć i na pewno warto by było odpowiedzieć asymetrycznie nawet Rosjanom. Możemy sobie wyobrazić różnego rodzaju sankcje też gospodarcze, czy różnego rodzaju działania, niekoniecznie symetryczne, no bo to nie to, że ja bym chciał, żebyśmy my teraz testowali przestrzeń rosyjską i naszymi, powiedzmy, F-16 gdzieś próbowali wlecieć w tą przestrzeń, tylko żeby odpowiednio pokazać, że no, takie akcje muszą się liczyć z odpowiednią reakcją. Na dzień Tak dobry uważam. to Wielka Brytania od razu zareagowała w ciekawy sposób, deklarując twardo i na pewno to spełnią, Tak, że w to związku z tak, takim że atakiem dostarczenie dosyć dużej tak, ilości kilkuset amunicji rakiet przeciwlotniczych do sprzętu, który od nich został dostarczony. To bardzo sympatyczny zastrzyk. Zobaczymy na ile to będzie też przełoży się, tak? No bo widzimy, Tak. że ta opelotka ogólnie ukraińska zaczyna się poprawiać, pomimo cały czas tych niedoborów tej amunicji. Widać, że ta amunicja zaczyna docierać, no bo atak jednak rosyjski dosyć duży. Większość, trzeba sobie powiedzieć, że większość została strącona. Rosjanie częściowo mają rację, że część jak gdyby tych uderzonych spadło na obiekty cywilne, ale nie wszystkie, żeby to też była jasność. Nie to, że Ukraińcy sobie zestrzelili i wszystko zrzucili na głowę, bo to też tak nie było. Sporo też tych nawet dronów dotarło do celu. A więc no widzimy, że no co, że takie ataki będą i takie prowokacje w stosunku do Polski niestety będą. Tam jeszcze są dwie ważne albo ciekawe kwestie. Rosjanie intensywnie prowadzą oficjalnie na łamach mediów swoich dyskusje na temat tego, czy nie zaatakować natowskich maszyn rozpoznawczych latających w strefie przestrzeni międzynarodowej nad Morzem Czarnym, bo to uważają, że zagraża prowadzeniu przez nich misji bojowych z nadmorza Czarnego, lotniczych. To jest raz. I dwa, okazało się, że rakiety, które trajektorią balistyczną leciały, czyli zarówno Iskandery M oraz rakiety zestawów przeciwlotniczych S-300 i S-400 do zwalczania tym razem celów naziemnych, zostały skierowane na cel w Charkowie, na te cele, tam, gdzie nie ma tych najnowocześniejszych zestawów obrony przeciwlotniczej i część z nich dosięgnęła celu w związku z tym, bo były poza zasięgiem tychże systemów, takich jak Patriot, które są głównie skoncentrowane w rejonie Kijowa. Jakiś, co najmniej jeden zestaw pojawił się na Chersońszczyźnie oraz poza zasięgiem zestawów Iris-T oraz SAMP-T.
bo w rejonie Charkowa w ostatnim czasie przynajmniej ich nie było. I to też odpowiednio wybierając, gdzie czym zaatakować, też zwiększyło skuteczność tego ataku. Tak, znaczy ja mówię, w przypadku takich ataków należy moim zdaniem rozważyć asymetryczne działania, remonty na przykład. To, co boli Rosjan, przejść granicznych, transportu, to, co możemy zrobić, a co jak gdyby daje do myślenia wtedy Rosjanom, że 2 razy będą musieli się zastanowić na przyszłość nad tego typu akcjami. Zdecydowanie tak, ale też zaczął się ukraiński odwet, bo tej nocy w Briańsku właśnie Tak, no, stanęła w 20 kilka płomieniach. eksplozji. Tak, 20 kilka eksplozji. Przede wszystkim oberwała fabryka, największa fabryka mikrochipów i elektroniki w Rosji. A to na pewno będzie. Zobaczymy, jakie straty, bo wiesz, jeszcze nie wiemy, jakie straty, a więc też będziemy o tym informować. No dobrze, to Czy mamy coś do powiedzenia o przyszłym roku jeszcze? Czy o przyszłym roku coś mam do powiedzenia? Myślę, że przyszły rok przyniesie na pewno jakieś czarne łabędzie, które w tym roku się nie spodziewaliśmy, a które się pojawiły, i myślę, że przyszły rok na pewno takie 2 wydarzenia, których nie jesteśmy w stanie przewidzieć, na pewno się pojawią. Co do ilości, 2 wydarzenia, okej. Ja uważam, myślę, że inflacja, że inflacja dalej będzie, ta oficjalna, będzie pełzać do pierwszy góry. kwartał będzie należał do inflacji, na pewno. Tak. Uważam, że Chińczycy bardzo ostro wejdą na zachodnią Syberię w celu poszukiwania i ustanawiania miejsc wydobycia tychże możliwych wszystkich zasobów naturalnych. I myślę, że zacznie się fala bankructw tych firm rosyjskich, które nie wytrzymają konkurencji z chińskimi firmami na swoim rynku. Tak, tu może być ciekawie, jeżeli chodzi o przemysł cywilny ogólnie w Rosji, ciężki rok, bo o ile ten przemysł związany ze zbrojeniami w miarę dobrze sobie będzie radził, o tyle przemysł cywilny cały czas będzie przeżywał regres, to na pewno. Będą pod presją chińską. Ale tymczasem mają też wiernych fanów, bo przecież Baćka właśnie świeżo odwiedzając kombinat drobiarski Ale nakazał wysyłać jajka. Zapytał, mamy jajka? Nie, najpierw się zapytał, a u nas są kury? No są. A jajka są? No są. A co, pomożemy? No pomożemy, tak? No to takie było złośliwe. Tak, złośliwe. Ale ogórków u nich nie ma. Na Białorusi. No dobrze, bo ścigał to za to. jeszcze raz dziękujemy. Dobrego nowego roku. Do siego. Trzymajcie się. Szczęśliwego nowego roku. Trzymajcie się ciepło. Nie zabraknie wam z nami i humoru, i poważnych rzeczy, bo staramy się wyważać jedno z drugim, a tematów nie ma chyba siły, żeby zabrakło. Pozdrawiamy, więc żegnamy się. A jeśli się podobało, nie zapomnijcie o lajkowaniu, komentowaniu, o udostępnianiu naszych materiałów, o subskrybowaniu naszych kanałów, o wspieraniu naszych kanałów przez YouTube'a, przez Patronite szczególnie oraz o dawaniu rady z reklamami. Wszemi wobec żegnamy się więc ostatni raz w tym roku i żegnają się Paweł Jeżowski i Maciek Kapitan Lisowski. Cześć. Cześć.